Patrzę, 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 ale nie ma, krążę. Krążę, krążę, ale nie ma, bo nie ma takiego jak on. Jeszcze raz szukam, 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 ale nie ma, patrzę, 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 ale nie ma, krążę, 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 ale nie ma, bo nie ma takiego jak on. nie ma Takiego jak Jezus, nie ma takiego jak on. Nie ma takiego jak Jezus, nie ma takiego jak on. Brawo! To co, siadamy na chwilę? Na chwilkę się